Bonswar, byenveni pour en lot progranm Tet a Tet e tanto nou pou koz lo en size ki preokip bokou dimoun, e menm si souvandfwa nou'n koz lo la, ozordi nou pou abord li avek en lot perspektiv. E sa se sida. Tanto avek mwan dan stidyo, nou annan Msye Justin Freminot, ki Chairman ASSO. Msye Freminot, bonswar e mersi pour vin partisip dan nou progranm. Bonswar, Msye Duffy, e mon dir mersi pour donn nou sa privilez pour partisip dan progranm. Msye Freminot, mon premye kestyon se, i annan serten statistik ki'n montre ki sa lannen i annan en logmantasyon dan lakantite ka sida, konpare avek lannen pase. E sa i ase alarman akoz i pe detri nou popilasyon travayer. Eski ou krwar sa kanpanny in fail, oubyen i annan serten defayans, e kwa ki ou krwar nou merit fer pour amelyor, pour ki sa kanpanny i reisi e lannen prosenn nou annan en pli bon statistik? Mon a dir pour dir, wi, nou annan en kanpanny. Mon pa pou dir pour dir kanpanny in fail. Me selman definitivman, i annan en kantite keksoz nou kapab fer pour fer nou kanpanny mars en pe pli byen. I annan bann febles, nou bezwen aksepte en kantite, i annan en bon pe febles. Par egzanp? Par egzanp, servis, nou bezwen kalkile pour dir dimoun konmela, i bezwen bokou lenformasyon, akoz lenformasyon reel, lenformasyon egzak, akoz dimoun konmela i ganny enfliyanse avek en kantite kalite lenformasyon, tou agos, adrwat, partou. E i neseser pour nou kapab fer kanpanny dapre nou bann group popilasyon kle ki nou annan. Akoz ki'n arive dan lepase, letan nou'n konmans nou kanpanny, i ti normal pour nou konmans kanpanny kont sida. Prevansyon kont sida. Me la prezan ki nou'n war, nou annan diferan group dimoun ki nou dir vilnerab, bann dimoun kle, ki nou krwar pour dir i annan konsantrasyon lenfeksyon. E nou bezwen konmans fer nou kanpanny pour target sa bann dimoun. E sa keksoz kekfwa ki nou pa'n fer pandan lontan. E apre osi, i demann en pti pe evalyasyon osi nou bann kanpanny ki nou fer, gete si i pe efektiv. E se sa lakoz ki mon krwar pour dir i annan sa de remark ki dimoun pe, ka sida pe ogmante. Me eski sa i vedir ki kanpanny distribisyon kapot e sereng pa efektiv? Ou konnen, sereng li menm li, i en servis ki fek konmanse. I fek konmanse, e laplipar ditan, si ou le, i annan tre, tre pe landrwa kot dimoun pe ganny sereng. E letan ou gete, ghetto i partou lo Mahé. E sa i en keksoz ki nou konman ASSO, nou toultan pe pouse pour dir nou bezwen konmans fer en pe zefor pour nou desantraliz sa servis. Me konman ou konnen, i en servis ki nou bezwen annan en statistik, nou bezwen en pe training pour nou edik dimoun mannyer pour servi. Mon krwar in ler pour nou konmans prepar nou bann dimoun pour nou kapab fer sa servis marse. E kot i konsern kapot, i annan en defayans dan servis kapot. Akoz lamazorite ka ki ou kapab war konmela nou pe donn kapot plizoumwen dan bann klinik. E konman ou konnen, lamazorite klinik lo Mahé konmela i fermen apre 4 er. Apre 4 er, letan i fermen, kote dimoun pou ganny kapot? Wi, dakor, nou pa met kapot dan magazen. Dan bann magazen, dan bann landrwa piblik ki parey lo bus terminal, kot dimoun i ganny akse vreman avek sa bann keksoz. Wi, me sa kekfwa i ava en bon linisyativ, ou konnen, akoz nou pe esey pouse osi, nou konman lorganizasyon ansanm, pour nou kapab gete si nou kapab met condom dispenser, par egzanp. Me selman, letan ou pe gete, tousala i en keksoz nou bezwen aksepte pour dir nou en pe an retar avek. Bann keksoz ki nou ti'n merit fer depi en bon pe letan pase. Msye Freminot, eski ou krwar i annan ase sansibilite lo sida, oubyen zis lazournen sida, nou fer lamars, nou fer en gran lafanfar, nou alim labouzi, apre finalman, pandan lannen, napa nanryen ki remind nou pour dir sida i la, sida i pe ganny transmet, ki ou panse? Msye Louvet, mon a dir ou, dimoun Sesel in pran sida konman en problenm Minister Lasante. Letan lezot lorganizasyon enternasyonal, parey UNAIDS, pe dir ou pour dir sida i en problenm devlopman. E ler i en problenm devlopman, i konsern tou lotorite dan pei. Akoz bann dimoun ki fer desizyon, i bezwen deside ki mannyer nou adres SIDA. Akoz si zis nou esper Minister Lasante pour adres SIDA, nou pa pou reisi. I kler ki si ou pe pase konmela, ou al dan bann minister, ou pa pou war okenn lendikasyon pour dir i annan en poster ouswa en pti papye kot dimoun pou kapab, ouswa en landrwa menm, parey ou pe dir, kot nou kapab met en kapot pour dimoun gannyen. Konmsi i pe vin en keksoz ki nou pe mank leadership dan sa domenn, mon kapab dir ou. Se leadership ki i devret efektiv. Bann dimoun i merit take charge, parey en minister. En minister i annan son bann staff, i annan en kantite. At least dan en lannen, parey ou pe dir, dan en lannen, i ti kapab annan enn ou de sesyon kot son bann dimoun i ganny en pti pe briefing lo SIDA. Ki annan dan biro kot ou vini, ou kapab met en posters en pti kwen, kot i annan en pti leaflet, kot nou kapab share en pti pe lenformasyon. Konmsi sa i ti pou ede zeneralman pour sansibiliz dimoun. Me selman si ou pe, parey ou pe dir, nou pa pou kapab zis le 1er Desanm nou sansibiliz dimoun. Me, Msye Freminot, be, le problenm, eski i annan en polisi, i annan en polisi marketing e campaigning pour SIDA? Petet si ti annan sa polisi, tou minister, tou dimoun ti a santi, ti a war li konsernen, ti a santi son rol ki merit zwe ladan, i egziste en tel dokiman. Well, mon pa pou kapab dir, mon konnen polisi campaigning i annan, me selman ki kantite, koman mon kapab dir sa, binding, i binding lo bann minister, sa mon pa konnen. Me selman, i annan en dokiman ki mon kapab koz lo la, parey nou annan en HIV AIDS Workplace Policy. OK? Be, dernyen fwa nou ti fer, nou konman ASO, nou ti organiz en workshop pour bann chief executive. I domaz ki pa tou ki ti kapab vini, well, turnout pa ti sa ki nou ti pe ekspekte. Me selman nou ti ganny dimoun, nou ti ganny PS Employment ki ti vini, nou ti koz bokou lo sa polisi, ki i annan kantite travay ki pe ganny fer dan sa domenn, me selman keksoz ki kekfwa ti sirprann nou en pe, nou ti konnen pour dir depi ler i egziste pour en pe, bon pe letan, la i pe ganny update, i annan de minister ki pa konn ditou pour dir i egziste. Non, me egzakteman. Si minister pa konnen, ki mannyer dimoun pou konnen, e piblik pou konnen? E sa i anmenn mwan lo mon lot kestyon. Eski bann etranze ki vin travay Sesel, i ganny screen pour SIDA? Depi kot zot sorti laba, zot fer en HIV test, e si zot annan, si prouve pour zot annan SIDA, zot still kapab antre dan sa pei pour vin travay, akoz nou pe koz lo human rights e diskriminasyon. Well, mwan, letan mon ti pe travay, si ou le, mon ti konnen pour dir sa i en keksoz ki ti egziste, akoz enn de fwa nou'n pas atraver kot bann dimoun i vini, vin fer test. Me selman pour nou konman en lasosyasyon ki defann drwa bann dimoun ki enfekte avek HIV, nou pa krwar pour dir sa i devret en mezir ki nou devret adopte, akoz nou annan bann protokol, bann trete ki nou sinyen ki dir nou pour dir sa i kont human rights. Akoz ozordi ou kapab antre dan Sesel, byen normal, fer tou test, ou napa SIDA. Semenn prosenn ou kapab ganny enfekte. Apre, lot kote, ki nou krwar pour dir nou pa devret adopte sa lapros, akoz nou pa pou zanmen kapab screen tou dimoun ki antre Sesel. Wi, me sirtou lakantite travayer etranze, akoz, Msye Freminot, mon dakor human rights, nou respekte human rights, me selman, i ariv a serten pwen kot nou bezwen desid lavi nou pep avek human rights. Ou les en dimoun antre Sesel avek HIV, en etranze, e ou pe anmenn plis problenm dan ou pei ki ou deza annan. Well, sa i fason ki, an zeneral, nou get li. Me selman i pa lotreman akoz, i lotreman pour nou akoz Seselwa osi i deplase kantite. Kantite Seselwa i deplase. E mannyer SIDA in ariv Sesel, zanmen nou konnen. Akoz Sesel, nou ti napa SIDA, SIDA in ariv isi. E si nou pou konmans fer segregasyon, nou pou end up, kekfwa, dan de zour, nou pou bezwen konmans demande, letan nou dir tou travayer etranze pa vini, nou pou konmans screen tou touris osi. Akoz kalkile, nou annan travayer etranze ki'n vin isi en bon pe. Nou annan 300 e kek mil touris ki'n vin Sesel sa lannen, lannen pase. Wi, me touris ki vini, fer en semenn, i ale. Wi, be ase, be zis dan en erdtan, i ase pour li donn SIDA en dimoun. Ouswa dan en erdtan, wi, i ase pour li ganny SIDA. Wi, be i pli fasil pour nou kapab kontrol bann touris ki vini, petet akoz zot pa pe al dan bann lak seksyel, me ler en dimoun i reste dan ou pei pour plis letan, dezir i vin pli gran, e la kot son posibilite pour li propaze. Wi, i annan akse pour ale avek fasilite pour gannyen, sa i de keksoz. I pli fasil pour en touris vin isi, i annan plis fasilite pour li kapab annan en relasyon ki etranze, travayer ki vin isi pour li ganny akse pour li kapab ganny en relasyon. Akoz nou tou nou konnen se sa larealite. Konbyen touris i kapab debarke bomaten la, tanto 4 er, in fini, si i anvi ganny en relasyon avek en fanm, in fini gannyen. Tandis ki i annan bann travayer etranze ki isi kapab 5 an zanmen in kapab gannyen. E nou konnen sa. Sa se larealite. OK. Savedir, pour nou screen dimoun, nou tou nou bezwen pran bann mezir neseser. Me selman nou annan de keksoz ki anmar nou lanmen. Nou pa pou kapab zanmen fer li across the board, savedir pou annan diskriminasyon all along. Apre, nou annan bann konvansyon, bann trete ki nou'n sinyen, ki defann nou fer li. I dir nou, nou pa sipoze pe fer li akoz si napa en maladi ki parey Ebola, parey sa li. Isi, Sesel nou annan en polisi ki dir nou, nou lasante i nou responsabilite. Be savedir, nou konnen pour dir ler nou pe al ek en dimoun ki nou pa garanti, nou servi nou proteksyon. Be sa i anmenn mwan lo en lot pwen. Nou'n bokou koz lo sida pandan en bon pe lannen. Be, Msye Freminot, akoz Seselwa pankor pran sida o serye? Ou konnen, i mank sansibilizasyon, Msye Loufi, i mank sansibilizasyon en kantite. Apre, i mank commitment, leadership, parey mon pe dir ou. Si nou tou nou zwe en pti pe nou rol, mon krwar pour dir nou pou annan en pli bon rezilta. Me son problenm, depi dimoun ki malad, depi dimoun ki annan relasyon, nou bezwen pran en pe nou rol, zwe en pe nou rol en pe pli, konmsi kree en lanvironnman kot dimoun i kapab ganny proteze. Mon a dir ou en keksoz. Dernyerman la, Minis Lasante ti prezant en rapor dan Lasanble. En rapor ki ti fer, mon krwar, depi 2015, en letid ki ti fer parmi bann zanfan lekol. Wi. E sa poursantaz zanfan lekol ki deza aktiv seksyelman, mon krwar tou dimoun ti soke. OK? Be ki'n arive, ziska prezan nou ankor still pe espere ki pe arive ek sa. Ladan i annan en pwen kontansyon ki annan apepre 20 an, 25 an, i annan lenterpretasyon ki sakenn pe konpran li dan son fason, se sa zafer laz avek konsantman seks, avek kontraseptiv, avek servis medikal. Sa, nou konman lorganizasyon, nou'n pas atraver en ta forum. Mwan, personnelman, mon'n deza menm koz avek Attorney General, mon'n koz avek ankor lezot avoka ki nou'n zwenn atraver bann forum. Se ta ki enterpret li dan son fason. Wi, be pankor ler pour nou konmsi desin en laliny, annou pran, akoz lontan sa zafer ke ler ou konmans seks boner, ou ganny pli 18 an, en monn. Konmsi pankor ler pour nou met en lafen enn fwa pour tou, e petet i ava ede pour rezoud nou bann problenm? Wi, be kwa ki fer sa pa vini? Tou dimoun pe protez son limaz. Menm dimoun ki konnen pour dir son responsabilite, i pa oule al devan pour al dir sa li, akoz i pe mazinen ki mannyer dimoun pou get li. E prezan, i annan sa lot tandans ankor, ki nou ki deside ki pou fer pour dimoun, lezot group dimoun. Parey nou konman adilt, nou pou dir sa, i pa devret. Me selman, mon krwar ou okouran, ti annan en fi 13 an ki ti vin dan Lasanble. I ti fer son deliberasyon dan Lasanble, kestyon ki ti demande, konbyen bann pti manman nou le war ankor avan ler sa i ganny fer keksoz avek? Akoz li en zenn, li konpran, li, i afekte zot konman zenn. Be si toultan nou pou pran, nou konman adilt, nou ki pou fer desizyon pour tou dimoun, nou ki pe enfekte avek sida, nou anvi desid pour tou dimoun ki enfekte ek sida, be la, la rezilta ki nou sorti avek, konpran? Keksoz i kontinyen mal marse akoz nou ki fer desizyon pour dimoun ki malad. Alor, an gro, pe dir mwan, nou pe zwe bon boug, nou pe sey zis, pa, nou pe protez nou limaz. Protez nou limaz e pa pran bann desizyon pour benefis sa pei. Wi, sa i en gro problenm la. Dimoun pa le pran desizyon, mon pa konnen akoz. La parey si ou pe gete, Sesel, dan tou sa pei dan larezyon, i annan lalwa ki protez bann dimoun ki ganny enfekte avek sida. E si nou, nou ti annan lalwa isi ki protez dimoun ki enfekte ek sida, nou ti pou napa sa nivo stigmatizasyon ant bann dimoun ki malad. Akoz si mon pas dan semen, akoz mon annan sida, ou pou pas en remark, ou pou isi, ou pou laba, dimoun pou annan en ground, en lalwa ki donn li proteksyon, i ti kapab anmenn ou ankour, Konpran la, be nou napa nanryen ki protez ou. Prezan bann dimoun i stigmatize, pa bouze. Zis isi ki dimoun i ankor pa kapab vin devan pour vin dir, pour dir. So, an gro, i annan lipokrizi anver sida. Well, si nou kapab term li lipokrizi, mon pa konnen, me selman i annan keksoz ki nou ti kapab fer pour amelyor Pour amelyor sitiasyon. Be ou konman en lorganizasyon prive non gouvernmantal, eski ou ganny ase led pour anmenn ou konba? Nou, lafrans verite ki mon pe dir ou, nou konman en lorganizasyon, nou ganny led avek, pran par egzanp, nou annan en lorganizasyon nou travay avek ARASA. Nou zwenn ARASA apepre 10 an pase. ARASA i donn nou training tou le zan. Nou kapab fer train en dimoun, de dimoun, en training pour en an, i ale, savedir nou annan resource person ki nou kapab fer en kantite dan domenn sida. Me kot i konsern resours finansyel, nou ganny en pti lasistans, me sa pti lasistans ki nou gannyen, i pa ni menm ase pour nou pey nou rent. Wi, i pa ni menm ase pour nou pey nou rent avek elektrisite, Apepre konbyen, si ou... En 100 000 roupi. Par an? Wi. Pour ou fer ou kanpanny? Yes. I pa ase pour nou fer nanryen avek. E ler nou gannyen, parey si nou fer, nou annan bann, ki mannyer nou bouze nou, ler, parey mon pe dir, nou ganny training ek ARASA. ARASA, ler nou fini fer training, si nou kandida i fer byen son training, i sorti byen, e i fer, swiv tou son kat modil i annan, la i a ganny en pti grant. Sa grant ki donn nou, nou servi pour nou fer aktivite avek. Ler mon pe dir ou nou ti fer aktivite dernyen fwa, nou ti fer workshop pour bann CEO, nou ti fer workshop pour bann MNA, lo bann casual sex workers. Sa bann larzan ki ARASA i donn nou pour fer enn ou de aktivite. Me apard sa, nou kapab ganny lasistans, parey si nou pou fer en proze, nou kapab al kot National AIDS Council. Nou kapab ekrir en proze, anvoy laba, me laba i annan son ta konstrent ki... Konbyen letan i pran ou anvoy ou proze pour finalman ganny dir wi, ou pou ganny 50 000 roupi oubyen ou pa pou ganny ditou? Ordinerman, zot pa donn nou larzan laba. Me selman nou kontan sa sistenm, nou fer aktivite, apre nou anmenn tou nou resi, tou nou bann keksoz laba, zot peye. Me selman, problenm ou gannyen prezan kliyan. Ou'n servi en dimoun, ou'n demann li servis, prezan sa prose i pran letan, sa dimoun pe telefonn ou toulezour, mon larzan, prezan, si ou pa pran dan ou men, ou dir lannen prosenn, mon pa pou fer ankor sa aktivite. Be eski i annan bokou komite e lorganizasyon pour sida Sesel? Well, la pour konmela, mon pe dir ou, antyerman lo HIV AIDS, konmela i annan zis HASO ki pe fer li full time HIV AIDS. Apre i annan lezot konponan, i annan lezot lorganizasyon ki annan en konponan HIV AIDS dan zot aktivite, zot progranm. Me selman sa i ankor en defayans, Msye Loufe. Ou konnen nou ti kapab fer kantite nou, en kantite. Akoz dimoun pa oule, mon pa konnen akoz, nou annan lorganizasyon zenn. I fer kantite aktivite. Nou pa war kote son konponan sida. Lot zour nou ti ganny envite aktivite ti fer pour bann zenn manrmay lekol. Lorganizasyon ti fer, i ti envit nou konman HASO pour nou annan en stall. Me ki ti dir nou, ki nou ti ganny dir, se fer nou stall, anmenn lenformasyon, pa anmenn condoms. Akoz nou pa anmenn condoms? Kekfwa bann fanmir, bann manrmay pa pou kontan, nou, akoz manrmay segonder la. Nou dir, be nou, zot aktiv seksyelman. Nou pa pou fer aktivite si nou pa konplet. Nou pa pou vin dir ou, pou dir nou mank nou en bout prevansyon, nou bezwen fer tou. Nou ti anmennen, nou ti met la, nou pa ti donn personn kondonm nou. Nou ti met la. Premye keksoz ki ti fini lo nou latab, se kondonm. Sa ki nou ti anmennen pa ti ase, manrmay ti pran. E ti napa problenm. E en lot bout ankor, nou ti deza, letan nou ti pe fer en legzersis menm, lo kondonm menm, nou ti koz avek ners dan klinik ki fer school health nurse. I ti fer nou konpran pour dir, dan lekol kot i pe travay, in ganny dir, pa anmennen, pa koz lo la. E pa anmenn kondonm kot son lekol. E la, rezilta ki minis ti dir nou dernyerman la, konbyen manrmay ki pe annan relasyon ki pa pe servi kapot. Parey ou demande taler, kot i gannyen pour li servi. Ben, Msye Freminot, dan Lasanble Nasyonal, i annan en komite sida. Ki ou krwar son rol i devret ete, akoz nou war en komite, i annan en kantite meeting, zot al atenn en kantite seminar, e apre nou pa tann nanryen. Well, mwan, sa komite sida dan Lasanble, mon'n involve ek zot. Akoz mon ti ganny demande, mon krwar an de repriz, wi, mon'n al ek zot, mon'n al deza Moris, mon'n al Zambia, nou'n al sa issue ki nou fek pe koze la, Msye Dofe, regarding sa zafer konstitisyon, laz la. Nou'n adres sa de fwa, en fwa Praslin, en fwa isi Mahé, avek Komite SIDA dan Lasanble. Nou'n adres sa, nou'n koz lo la, sa osi i en konsern akoz i annan en progranm zot pe fer avek SADC, sa avek reproductive health, leave no one behind, apre pour nou sanz lalwa. Pour gete ki mannyer nou kapab sanz lalwa, removing legal barriers, i apele sa. Me selman parey ou pe dir, nou'n deza koz lo la, ki zistans in arive avek, ki zot pe fer avek, me nou pa'n tann bokou. Me selman letan ou pe dir sa, mwan keksoz ankor ki ti sirprann mwan en pti pe, nou ti konnen i annan sa, nou ti ekspekte menm ki around World AIDS Day, ki fwa nou ti atann en keksoz sorti kot sa komite. Etan donnen se zot ki la konmsi komite nasyonal dan Lasanble, be i domaz nou pa ti tann nanryen, mon pa konnen ki fwa ti annan lezot keksoz preokip zot, be sa ankor i montre ou letan nou pe koz leadership. Msye Freminot, eski Seselwa i merit kontinyen mor ek SIDA dan sa pei? Non, Msye Dofe, mon pou dir ou non. En dimoun ki malad, ki konnen pour dir HIV pozitiv, i devret pran konsyans pour dir, de nos jours, dimoun pa devret pe mor Sesel akoz latizann i aksesib, servis i la, wi, i pa parfe, i annan defayans, wi, me selman ler ou pasyan, ou annan lentere pour lavi, ou anvi viv, fodre ou vini. Ou vin pran ou latizann. Apre, i annan en lot fakter ki mon pa konn konmela si sa in amelyore, me letan mon ti pe travay, i ti annan. Nou annan, ki nou dir, konmsi ler pasyan vin kot dokter pour dokter propoze ek li sa. En dimoun i vin kot dokter, dokter i propoze ek li si ou anvi fer en tes HIV. Sa osi en keksoz ki nou pe manke, menm dimoun ki vin kot dokter, menm lo ward si ou le. En dimoun i malad lo ward, dokter i reluctant ouswa i pa pe mazin ditou fer en tes HIV, e ki arive souvandfwa, ou trouve dimoun i mor ler last minute ki ou war pour dir be sa dimoun ti annan SIDA. Nou pa'n zanmen pran kont pour dir nou'n get li kekfwa son laz, ouswa nou'n get son kalite, non. Nou pa demann li. Be si nou nobou adres sa, fer nou dimoun pran tretman, enform dimoun byen lo SIDA, ofer li en tes, mon krwar pour dir nou pou arive fer en pe pli byen ki sa. E ou optimis ki en zour nou pou kapab kontrol SIDA Sesel? I pa difisil pour nou kontrol SIDA Sesel, nou popilasyon ki mannyer i ete. Me nou bezwen sa ki konnen son responsabilite pour li pran serten desizyon, i bezwen vini, vin pran desizyon. Sa dimoun ki konnen i son responsabilite pour provide en servis, i bezwen provide sa servis. Nou annan en kantite defayans nou. Ler nou pe koz dimoun pe mor la, pour le moman la, ki mon a dir ou ki mon konnen ki'n sorti dan nou workshop, nou annan plis ki 100 e kek dimoun ki malad, ki pa dir ki malad, ki HIV pozitiv, ki pa pe pran tretman. Ayo. Ou konpran? E la, letan nou pe ganny en kantite ankor toulezan ki pe monte, lakantite pe ogmante. Ki nou pe fer pour nou kapab konbat sa bann dimoun? Nou konman HASO, nou annan en proze ki nou pe eseye pour nou kapab gete konbyen bann dimoun nou kapab fer retourn dan tretman. Me sa, nou pa pou kapab fer li nou tousel, nou bezwen esper green light sorti kot Minister Lasante akoz i en issue delika. E nou, nou pe fer li lo nou baz NGO avek bann dimoun nou konnen ki'n involve dan HIV AIDS, me nou still ankor pe esper go ahead avek Minister pour nou konnen where do we start. Apre, nou bezwen fer sir tretman. Ler nou konmans tretman ek en dimoun, nou pa run out of stock. Nou bezwen fer sir pour dir ler dimoun i konmans pran sa tretman. Tousala i arive? I arive, i arive, i normal pour arive. Me selman, ki nou pe fer, nou aprann atraver nou leson. Nou fer sa dan lepase. Konmela nou annan servis, nou bezwen fer sir ki nou servis i mars byen. E tousala i napa nanryen pour fer avek ni Minister, ni nanryen li. I annan keksoz pour fer avek endividi. Si nou tou nou zwe nou rol, nou pran nou konsern byen, mon krwar nou pou reisi fer keksoz. Me selman si nou kontinyen fer bits and pieces, setadir konmsi pe divert isi laba, nou pou end up, nou pou war nou dan sitiasyon difisil. E mon garanti pour dir de pli an pli pe vin pli pir, nou pa ankor konn statistik pour sa lannen 2017. Wi, akoz ler ou pran lakantite ki ou'n gannyen dan Minister, i dir ou toultan miltipliye par 10. Be si nou kontinyen miltipliye par 10, problenm i serye. Wi, sa ti en ki WHO ti mete lontan. Yes. Me selman la kote nou kapab war kot menas i konmans vini la, en. Si nou get sa rapor ki ti ganny lir dan Lasanble, lakantite zenn manrmay ki pe annan relasyon seksyel san proteksyon. E zot menm zot manrmay ki pa pe ganny akse avek teste, nou kapab konpran pour dir la nou annan en problenm. De lot kote, nou konman HASO, nou pe ankor sey lager pour nou kapab dir dekriminaliz sex work. Nou pa'n dir legalize, nou dir dekriminaliz sex work. Ler nou dekriminaliz sex work, nou a ganny en sans organiz sa bann dimoun. Sa osi en problenm sa. Nou a ganny sans organiz zot, gete ki zot kapab fer pour zot prop lekor, ki nou kapab asiste zot ankor, avek lebi pour nou kapab redwir transmisyon maladi. Akoz nou'n nobou dan lepase, atraver advocacy ki nou'n fer, nou'n nobou bann zonm ki annan relasyon ek zonm, atraver en kantite demars ki nou'n nobou donnen avek lezot dimoun ki'n met sipor, ozordi nou'n arive rektifye sa. E ki'n arive, bannla in fini fer zot lorganizasyon, e zot pe organiz zot. E mon krwar sa ki devret, kot drog i konsernen, nou annan MODA ki'n fer, in arete, in kree en kondisyon kot bann dimoun i kapab survive. La i reste sa bout la kot bann sex workers i reste, e nou toultan krwar pour dir se zot ki pe propaz maladi, nou pa garanti sa dapre statistik, me selman ou pa konnen ki kapab arive, kot ou ganny zot pour teste, akoz nou ti fer zis en pti group, lakantite ki annan, si nou pa fer mannyer aranz zot. Tou sa la ki nou pe dir, akoz nou pe fer sorti sa, se sa bann mezir ki nou kapab fer pour nou kapab kontrol maladi dan nou pei. I dir ou leave no one behind. Savedir nou bezwen anmenn tou sa bann body ki nou konnen, bann dimoun ki nou dir bann dimoun vilnerab la. Nou bezwen organiz zot, fer mannyer nou donn zot konsey, tretman, ekip zot pour nou kapab konbat sida. Dernyen kestyon, eski ou krwar medya pe zwe en rol ase enportan oubyen zot ti kapab zwe plis dan partaz lenformasyon lo sida? Mon pou dir kategorikman non. Mon pa krwar medya pe fer ase. Medya ti kapab fer kantite, kantite plis ki sa. Konnen nou, nou'n deza propoze ki la nou konman en lorganizasyon HASO, nou pa demann bokou. Nou demann 90 segonn dan en zournen pour nou kapab kekfwa pas de pti mesaz. Konnen nou, si nou pou fer aktivite, nou bezwen met en lanons dan medya, nou bezwen peye. Si nou fer sport, nou anmennen, nou bezwen peye. Tou keksoz ki nou fer, ki konsern, nou napa nanryen pour nou gannyen ladan. Sa 100 000 roupi ki nou gannyen. Yes. Napa nanryen pour nou fer konmsi ki nou gannyen ladan nou. Nou pe fer aktivite, nou met en lanons dan medya, nou peye, nou bezwen pey medya. Si i dir nou pas de, trwa fwa, nou bezwen peye. Apre, mwan, mon rapel letan nou ti ankor annan COI, nou ti annan progranm ERIS, nou ti train en kantite dimoun dan sa medya kot nou la, lo televizyon, radyo, pour nou la. Nou train dimoun pour kapab fer bann progranm HIV AIDS. Me sa pa pe ganny fer. Menm en pti spot HIV AIDS, ou pa war ditou lo medya lokal konmsi. OK? Me sa bann keksoz ki medya i annan en rol pour zwe ozordi, byen nou la asize, nou pe koz lo la la, e nou ti a kontan pour dir medya i bezwen zwe en rol. Si medya pa zwe en rol, se medya ki tous tou dimoun. Ou konnen, tou bann landrwa kot ou annan bokou lodyans, se zot ki devret zwe. Legliz. Wi. Ki legliz i fer? Pourtan tou le dimans, i annan trwa group, kat group dimoun ki vin dan legliz. E ou kapab koz ek zot. Bann manrmay pe pase par kantite martir, zot soufer drog, HIV. Be pret pa pe adrese, pourtan dan lorganizasyon SIFCO, nou sey liaise ek zot, nou sey koz ek zot, nou seye. Me konmsi se sa fason, si nou anvi sida i kit nou Sesel, nou kapab mete anba kontrol, fodre sak dimoun ki annan son sans zwe son rol, i zwe son rol. Fodre nou arete, parey ou ti dir taler, sa kalite lipokrizi ki mwan mon pe protez mon lentere, mon pe protez mon pozisyon, mon pe protez mon kredibilite, e nou pa pran aksyon, i pa pou marse. Msye Freminot, mersi bokou pour partisip avek nou e bon kouraz dan ou konba. Vwala, sete Tête à Tête avek Msye Justin Freminot, Chairman Group HASO. Ou lasante i ou responsabilite e i ou devwar pour pran tou prekosyon neseser si ou pa anvi met ou lavi an danze. Mersi, randevou semenn prosenn.